kubera umuziki ubu nta muririmbyi abaho n'ababesha ngo barabaho n'imikwara apana ibi by'aba bana bariko bararuka muri iyi minsi ndabita abana bambabarire bandusha hiti gusa mugabe ndabita ndabarusha uburambe umva satiri igituma ndamuvuga hari abantu bumvira ngo nukuri kenshi ngo amazina ya sasa kuvuga ngo ndirimbo y'imvume no sinzi ndamushira amahera kuri kisha batuvuga ati fiyorege tuvyumve nawe ngo promote ngomba ndakubwira n'ikintu je chance bije nyuma ko je narigeze gufata hiti ntoya abaririmbyi bose bana bariko bararirimba bataraduka na satiri ntiyari bwafata hiti ndabikubwiza ukuri waramutaze gufata yego fiyorege yakoze ivyo atazi umuziki w'Uburundi uragoye bigushigikiwe ijana kwijana arabanyura bakagenda gusa abandi bakabesera mu buzima kera indirimbo zani mugasanga ziri mu mashayiri yurira kiri umusitari akivumye ririmba warumva ko n'urukundo aririmbye rufise muvuma Fizo akiri Fizo Fizo president avugisha kuri nkagera kujya na Fizo hari ikintu cyakorotse urasosera ese ukuntu mwikundira we turi kumwe ntiwigera unambira hari abakobwa cyambonaga abahetsi Bonjour et bon après-midi à vous tous, c'est your boy presenter Stan, cyangwa Sonite Stan presenter kuri micro aka Update Man all the way from Stan TV worldwide behind the camera ni yule promise cameraman no turi kumwe ariko aradufasha kugira amasanamu ashoboye kubageraho ameze nkuko muri ko murayabona muri uno mwanya ni kiganiro rero twashoboye gutegura kwe n'uno muntu muri ko murabona mu buryo bwanje no muririmbyi akongera ndamubona mu bintu byinshi araza kudusigurira neza icyo asanzwe ahagazemo neza gumana natwe turakora subscribe uyikore kuri Stan TV worldwide hama ibisigaye usobananye wironkera update zose zigenda ziyacana cyana kuri runo rubuga rwacyo Gabede umeze neza I'm okay ndakwise Gabede mbanda gututse mbonise Gabede ntubonutse kubera ko n'izina ryanje abantu benshi banyita 1x ariko turamukiza bariko baradukurikirana reka turamutse abariko baradukurikirana ndabwira ati amahoro y'Imana bane namwe kandi ndabakunda cyane gose ni bya mbere ngiri bakoze gukora ikiganiro kuri no TV cyane kandi rero ntucike n'ikiganiro ngomba nkora kuko je umwanya mwenda jaga ariko cyane gose Gabede ndayikunda cyane kubera iyo nsanzwe nkurikiranira ko ibikorwa ukunda gukora nicyo gituma wumva nguma ncishamo akajambo Gabede mugabo ko wamwita ni 1x nge zina giwe Gabede ni televiziyo asanzwe akorera ko ni urubuga rwo kuri YouTube asanzwe akoresha Gabede TV mugizina giwe ni 1x ibyo asanzwe akoresha mu gisata cyo kuririmba 1x watangiye kuririmba ryari bo je muziki wanje natangiye kuririmba umbaje natangiye kuririmba nkiri muto ndirimba muri Sunday School hanyuma nagiye muri studio muri 2007 hagikora menya media studio iki kiringo cy'abajerimi apana ibi by'aba bana bariko bararuka muri iyi minsi ndabita abana bambabarire bandusha hiti gusa mugabe ndabita abana ndabarusha uburambe mu kazi bw'ibintu byo kuririmba ariko birashika bakandusha hiti muga n'abana bose ngo ndabitanguye ubu 2007 nari ninje muri studio 2007 inshuro ya mbere nkorerwa n'indirimbo ya mbere n'umuhinyanyizi yitwa Jeremy Production so n'ubu ntagikora muri yari menya media studio ico gihe hakora menya media studio hakora Kirimba Art hakora na Mayibobo Record nyama studio yarazwe ibyo se wumva ubu nta nimwe yari itandukaniro riri hagati y'ivyo wiyumvira utaratangura kwinjira mu muziki n'ivyo wabonye maze kuwinjiramo byo bari nkiriye itandukaniro niyumvira ntabwo kurimba ko nzo mu boss nzoshika mfata hit nkuko mengana ikintu shikanyora ariko nasanze ari ikintu kigoye uko navyibaza siko byabaye nasanze ari difficulty kugira ushobore kuba umwe wipfuza ikintu nyamukuru wabonye yuko kibangamiye abaririmbyi gituma badashika kuri za ndoto zabo anashana hano mu gihugu cy'u Burundi cyo bari nkiki icambere n'ubukene ubukene bumaze kuza buca butuma tuja muri byinshi bibi kuri ubonye manager afise samiri ukacugenda urahubutse muravanye ugiye hariya kubera wumvise ngo ibintu bibi ugasanga ukora bitari byo ngo muri ya concert ukarabana nibyo nabagwaye nta niki ariko byose nagiye kuvyangruba cyasanga n'ubukene inyuma y'ubukene nasanze abaririmbyi tuvuze muri rusange ntidukeya twama dufise bya bindi ubu muri iyi minsi ndabona hagezweho D1 kubera D1 aririmba kujya ku ntayibongoza ucumenga na Joan Fifa nkuri yahundi yo mwigana rero ubukene na creativity biratuma tudatera imbere cyo cyonyine yago n'ubukene na creativity ntidukeya nimba sapyaringi zuki ucumenga twese turi mu mazuki muri iyi minsi nimba sinzi ko yigeze kubona igihe
Fiza n'ibindi bintu by'amatrape abantu benshi bazana amatrape ashira bijyana kubera ko tumaranye ibyo mu gihugu wawe hanyuma rero gukupya ariko benshi bavuga ati ni kujyana n'umwanya tujyana n'ibigezeho ariko trape nibaza nk'igezweho muri uyu mwaka yatangiye kuva kera kubera ko utari wayigize kare kubera ko utayigize kare siyo sire yawe kwanza deja hari igihe trape uririnze ushiza gutoba mugane mbujyana n'umwanya mbega iyo trape urayishoboye ujyana n'umwanya ya nivyo vy'ivyo tujana n'umwanya kuvyo dushoboye dukreye ivyo dushoboye byo tudashoboye turondera umwanya hari ibindi okay n'amasiro baragezweho n'amasiro arava kuri chat none shoboye slow guma ndimba trap ngo kuri gezweho ahubwo ni develop ya slow nyene igezweho nyene mu kirundi tureke ko mu cyongereza ndibaza benshi ko muragerageza gutahura ingena hasigura ibintu bigiye bitandukanye yavuze ko murusha hiti mu gutamurusha uburambe mu kazi utamurusha ubuzowefu muri kano kazi asanzwe akorana cyane cyane akumuziki ikibanza kinini mu bijyanye n'iby'ubuyutibere n'ibyo kuririmba nicyo kibanza nicyo kizi imbere kuri wewe ikibanza kizi imbere no kuririmba kubera hari abantu bakunda gutandukanya ngo abayutibere n'abaririmbyi n'abakinnyi ba filime ntushobora kuba umukinnyi wa filime utari umuyutibere ntushobora kuba umuririmbyi utari umuyutibere nimba utari umuyutibere mbewe indirimbo zawe ko kenshi mu Burundi dukoresha Facebook na YouTube zipostinga nimba ari postinga tujana uri umuyutibere gusa woshimira ati ufise uburambe cyangwa ufise experience y'ubuyutibere kurusha mu cyangwa kwara gihimba nzi ibintu bya YouTube icyo ukunda basi icyo ukunda kurusha kuririmba no gukina filime ndayikina meme muga kuririmba kuko nicyo cyankujije no kugira nje mu bindi nuko habayeho kwanza kuririmba tugiye ku rubuga rwawe rwa YouTube tubona yuko urubuga rwawe ari rwa vuba cyane na cyane cyane gukorera ku ubwo usohorera k'indirimbo ni rwa vuba cyane ingorane yo yarahabaye na cyane cyane yaho winjiye mu muziki kera cyane mugabo ntube warakeye YouTube yawe hakiri kare ushobore kwishyira k'ibikorwa byawe hakiri kare yo bari nk'iyo yaho yatumye udashobora kuzana urubuga rukunjiriza amafaranga hakiri kare stand promote ngomba nakubwiye n'ikintu je chance bije nyuma ko je narigeze gufata hit ntoya abaririmbyi bose bana bariko bararimba bataraduka na Satbinere bwafata hit ndabikubwiza ukuri waramutaze gufata yego ababizi kuva kuri tambare gushika mu rumonge barabizi aho bose bamusamara mu rumonge naho baza musamara arabizi ntiyari bwa umuntu gusa yari bamwita metu sera pana metu brown metu sera yavuka mu kizuka ubari Africa DC wowe nyine nawe nawe yari kuri hit nshatse kuvuga icyatumye je urubuga ubona ari rushasha kiri mu byatumye ahubwo nanje ntamenyekana kiri mu byatumye na PUBG abandi ririmbyi bashikire fizo n'abandi bo barabananije batamenyekana twebwe ntari zose twakoresha twari babandi dufimberana bafite mu maboko kushobora kurondera umumenyesha makuru cyangwa mu DJ ugafise mu maboko aho rekenze kakameneka mani plan yari bwabeho oya mi plan wejo uyenze kakameneka gasede umuziki wawe usuramo amahera yose waba yarihibuse ntabyo bene ngo nabiki ketse warayibikishije bisigura iki rero twiko tugiye kumenya rezo social abatipi baje bafise mind ya rezo social bacanyaruka kuduca twikubita down n'ubu benshi bagiriye ko byarasiko bagaruka mu muziki nimba naje ndiko ndadarira mwana shaka mushigikire kuko abo twari kuri bose bari down kubera rezo social bamenye aba rero ba Satbi baje umenga ba byose bari formation baje kuri Facebook baje kwinjira muri Facebook n'igi bana bikubwira ko ngo wapi zendazwe ukishimira ya hiti wari ufise kuko kuri Facebook ari karashe mukana baganda baramuzi abanyegiteka bamumenye bona urashamenyekana bimwe byo mu city bimwe byo mu ntara kubera mu Kanyosha wenda afise izina gasanga mu ruziba mu Kanyosha umwami ubundi kugiranye kuri makambaraga byo kubera Facebook nawe ntubimenye rero n'ubuga kwanje rwa YouTube ngiye kubitahura hari ndi mbona narinde sintazishireko ijya album kugira ndayigeranye ndayishire ko sinzi ko ayibonye urugendo album rugendo hari ndi mbona narinde kera atari tubu ndavuga ati kumbe bimigendo uko kumbe byayo nejo ndavyegeranya ndashira kuri timi mvuga ati ngo nta ngurundi rugendo nubwo navuze ndi murambi ukuntu jewe ndiko ndakora sindiko nkora nk'umurambi ndiko nkora nk'umuntu agitangura kuko nagiye mu rundi rugendo rutandukanye n'ubwo nakoreramwo kera ubu rero byo bicatumye rero hari consequence nuko ntari nzi gukoresha imboga ariko ubu ndiko ndavyiga Facebook Instagram YouTube urando nkabita kugoya hanyuma ugashobora kuyaga nanje cyangwa ukanshigikira bikwiye cyane urugendo album yahinduye iki kuri 1x yigishije iki 1x urugendo album kuri amezi 5 maze iri ku rubuga yaramfashije kugira urubuga rwanje rushobore kuronka baje babona ubona ko bose ubu narakuje enka y'ababone kuri jewe ni nk'inyungu kuko ari umuntu ashobora gukora imyaka 2 akabura nabo babone ariko jewe maze kubashira ko ava mu rugendo yarakurikiye ngo buke sinuvuga ngo ni cyane buke ku rugendo naje ndavuga ati mbo urubuga rwanje rutari ruzwi sebo album rugendo iri mu yatumye nkwiza enka y'ababone urumva sinosha mvuga ngo ni bibi
kandi umva urubuga ntibari baruzi ahubwo ngo ndabatera akamo bashigikire aba mu rugendo yose ni respect ariko kandi abizagije ko ngiye kubakora ama video y'igi album yose indirimbo 14 zose ngiye kuzikora ama video. Urugendo album uko wari witeze ko yakigwa n'abantu niko vyagenze cyane nimba atari ko vyagenze wibaza ko vyoba vyatumwe n'iki? Urugendo album siko vyagenze kuko uriko yumvira umuntu akubwira ati ndafise album zimwe muri ibyo gihangange ubona uza kwiyumvira ko menga uri wa muntu uzava ubundi muntu ariko ikibazo cyaciye kihaba nasanze ko album yanje yararabwiye go CV yararabwe ariko ko navyifuza siko vyagenze imvo rero nyamukuru nari mu promotion navuga ati nari mu promotion ku maradiyo ku ma TV sinigeze ngaragara sinzi ko promotion ariko turondera aba promoter badushigikire cyangwa abo baturondera sate rero ico kintu ego ndazi naje ndashaka nguvugira ndondera uwo muntu kandi ngatabanze urubuga ni rushaka ntabarukurikirana kugira amenye none ariko ndafise abona narituye bikara asashatse kubavuga rero na promotion irimo mu byatumye bitagenze uko vyagenze ariko muhatiye yuko navyifuza narayibonye vyama ko nabonye ko ari abashigikije makamaze kuri kuko urubuga rushasha vyagenze uko nyene stene narashigikiwe yuru ruhande sinashigikiwe gose ariko ndashima abafanzi banje bankurikira uko vyagenze ko ndabishima wewe wese ukurikirana n'urubuga rwacu rwa Stone TV Worldwide ico no gusaba cyambere na mbere genda ushigikiwe no musore ni 1x Gabede kuri YouTube channel yiwe ukore subscribe cyambere na mbere hamukurikirane urugendo album n'indirimbo 14 ni album igizwe n'indirimbo 14 uyikurikirane amakomantere yawe turayakeneye wumve koko ivyo avuga ko ari vyo ni umuririmbyi yego afise uburambe bunini mu kazi mugabo asanzwe arafise na experience nyinshi kuko hajya bavuga ngo agashitsi ka kera kavumbi ku muriro agashitsi ka kera kavumbi ku muriro mu ndirimbo 14 yashoboye gushira mu rugendo album niyo ndirimbo ku bwawe ushobora kutararutayumvirije indirimbo ntaraje zose ndazumviriza cyane zose ndazumviriza veba hari igihe mparamera ku murongo numviriza nyere ko yamena terama hari iyo urushikira ukavuga ati narakubise bo oya ni kuvuga zose ni bo ko zirimo amashayiri ariko ndafise indirimbo nakunze kubera abantu sinumva nabonye izi hariho niza yarakwije 1k ijya rero uransosera nuko abakobwa barayikunda uko kuntu inbox mvuye ubuka karirimbo kabusanga naje nayikunze nabi wanje barayikunda rero turirimbire ama tugende n'umwanya tugire kakapera gatoyi gusa kubera n'umusaha mbona umenga ari karagenda ama ibintu bibandanye kuryoha kurusha ko nabi wanje bataragerageza kuyumva ndazi uransosera uransosera ese ukuntu mwikundira we turi kumwe ntiwigera undambira hari abakobwa ncambonaga aba ex ariko nakajya karakwira bari kajya karakwiye kubera iki wakunze iyo ndirimbo cyane narikundishijwe n'abantu nazisanga nayikunze ko wese agusanga inbox wow hari uwanyemereye video arambwira hari n'umukobwa ambwiye umunsi bakanye video siniboneme n'induru n'umukono video akisabira bumvasaga nayikundishijwe n'abantu yego mvire mu runanje narayikunze uko urasosera apare y'ivyo ndakunda indirimbo imbabazi indirimbo imbabazi ndayikunda cyane rwose kubwihemvo kumva nafunze iryo jambo riba rikenewe muri kamere y'umuntu tukaba twakoresheje imbabazi hama ndakona n'indirimbo imfuvyi muri album indirimbo n'indirimbo ivuga ibintu by'imfuvyi byari nanjye abo tugenda tuyaga bose barasanga umenge de forefise iravugamo ukuntu banyaga amatonga imfuvyi kwa rero nasanze niyo nakunda mbere byo gusumba ariko imbabazi na Ransose nagenda zikundishwa n'abantu ariko imfuvyi je ndirimbo nkunda kubera ko mashayiri rimwe je ndakunda kujya cyumvira nico tumubona nakubwiye n'ubugwaruka bw'ubu indirimbo zivumindwa zibiri uko zikaca zihera kera indirimbo zanimba asanga ziri mu mashayiri yurira kiri umustar akivumye ririmba warumva ko n'urukundo aririmbye rufise movement Fizo akiri Fizo sibu president avugisha kuri nkagera kujya na Fizo hari ikintu cyakorotse Fizo kare yarandika kwiyumvira undi wo nini nka Fatbi yakorotse indirimbo aririmba urumva ko yasize mu just harimo ubuhinga ariko video nziza kurusha kera muka kanovera
karagiye kuri sat canke nuko abaririmbyi bari bake kiyo gihe umuririmbyi asohoye indirimbo si kuvuga ngo bari bake turafise jari kugomba kwigana abanyamahanga tutaravye ubu imico yabo canke aho bageze turafise jari kugomba kubigana ariko ntivyari bikenewe ngo muri sat b ngo muri 1x ngo muri 10 apana murazo uzogukangago urabona ngo iyo TV yawe ngo amavizi make bakivo ivo aba makabe mutagire ujye gukunda zogukunda none umukunda ko afite amavizi menshi okay ni umukunda ko afite amavizi menshi uri kumufasha ikabe menshi urumva ukacumubesha urumva atajya ko ukacumubesha ngo kora nkawe ndazi nta nabona urashira ujya mu bibi nabona arashira ukazumva nk'umuntu ngo kora nka Landry ucutakara kuko uri Landry uri stand still stand ngo muri stand ureke kwitwa Landry uko bakora nka Landry ngo mbambwe nkuru nka Landry ngo amavizi naboneka bas bayo ratakaye kuko uzoburi kopi ya Landry najya Landry tukinire rero stand nawe takeneye stand tumubona niyo mpamvu rero akanovera baragatekura umva barabona Diamond ivyo gize ngo wow umesikia kure nyimbo ibara none ngo ngoma yaki ngo gabodiye ubraza ngo nzogukoramo uririnze tunakora ya style ishoye kurimba we nawe ntabishoye kuririmbamo uzobugiye gupiga ya nimba ushoboye zuki bana ni kazuki nimba ushoboye rap bana usukumva kubita rap muri slow nigikunda yego ndaza harama ama slow rap arabaho mugabo wabimetriza we kushobora niyo ngorane numva hari nuza akaguhera gukora imidi itandika ngo niyo mu bubare bavuza nawe ntavyo wari ushoboye kuri genye ne mama waruze uzogukunda azogukundira amafro ntwiriko twayumvise bayavuza kuri Eric no katambika rero umva twebwe akanovera kubara twabonye ngo nakango urabona ngo zya afro ngo bakora ile afro sio style yako piga style yako kama ni yako fanya Kamba yaendelee kuwa fresh free oreg rero nakapera hama ibisigaye tubandanye navyo mu kurangiza kino kiganiro cyacu okay free oreg yakoze ivyatazi umuziki wo Burundi uragoye nigushigikiwe ijana kwijana arabanyere bakagenda gusa abandi bakareshera mu buzima free oreg icyimviro cyo bacaje gute cyo bacaje kubera iki wayirirenze kugira ushike kuki free oreg cyumviro cyaje gute cyambere cyo batubwira ngo umurundi baririmbye dukundana cye ntago mbona ariko mu busanzwe genda muririmbye muto nabivuze no mu ndirimbo sinzi nanye n'abategetsi beshi kandi ndi muririmbyi mutayi wacu bisigura jewe ndiyemerera ko ndamuririmbye muto uko nimigira mukuru ngo uko natangwe naco noshika kuko nabonye deja baransize byari dusosiye ubundi muto nagomba kuvuga iki birashika ugasanga birangoye ukuntu je tubana nawe rega amasomo yanjye canke nabanyene ko ndi muto nabona ukuntu je shobora kumushikira ntekerezo se nka mire samire kuduguko ariko kubera mvuze ati nabyo two muri studio reka ndamushigikira uko nshoboye kandi niko bimeze na president arakunda kubivuga mu kubaka igihugu wowe nimba ufise ibizana ujyaza no musenyi jewe navuze free oreg hari benshi bavyumvise baravuga we dobe nibikibi okay iyi message yawe bametera mvaye bose yarabashikiye iyo ndaje arundi yazanye samiri yazanye kubera bayafise ibyo na mfise ariko ndafise ijwi niyo nkoresha ijwi nagombye oreg abone ko turi kumwe ndamushigikiye abandi nabo rundi basaba hari ahantu ni habi twari ubwo mugara fisara kubika mu nzu nimba ari samire zitegurirwe n'umushigikire jewe nakoresheje ijwi ko ndakenye n'ubucuruzi impuzu twari imyambaro asohotse byo mubone rega ari mu gusohoka n'umubaza mwarohera iyi tuzumubone akivaze impuzu bazimwambuye pig style umushigikire jewe nakoresheje ijwi niyo mpamvu nayiririmbye ijya ndirimba ubutumwa wifuza ko bushika ngo bwarahageze nimba bwarahageze niba impinduka wabonye habaye kubera indirimbo waririmbye ya free oreg ubutumwa nifuza ko bushika ntiburahashika iyo bwarahashitse abayareko kandi sije ndimwe nayiririmbye razi DDX yarayiririmbye n'abandi benshi Dabutena no musigero urugange ari urugange Anaconda hari ubundi Petit Dani na Petit Dani wese yararirimbye jewe iyo ndiko ndakora ikintu sinishira ko ndi umwe ngo ne hit ndi moya je ndavuga ukore message twatanze ntiyabare isi kuko inzoga rifite ubudekore ko ntiyabare isi ariko mu bantu nabonye ko yabaye isi ko barabivuga ko ngo byo kuvuga ko sivyo nyamukuru free oreg nkuko ijya cyambara bivuga nkuko tetre bivuga muri kure ariko sa mumubabarire kuko deja hamwe randari nukuri nawe yaravyivuga nakoze ko samuri mwarabanye ama video yiwe yarabibonye yandagira uwo mutima turi kubivuga ku munwa gusa tumushigikire narabifuza no mu ndirimbo mekari de musicien cooperative de musicien muri he
amategeko yanyu kugira ati yaboneze na bande basatbi ba umva satbi gituma ndamuvuga hari abantu bumvira ngo kwereka ngo amazina ya satbi kuvuga ngo ndimba y'imvume no abo tipe tubafata nka barigende ngo kuri turabuba niba batabuba kuvuga ikintu batabuba agenda buba satbi baza yoririmba njye ndirimbo je naririmba nibyo shaka gusumba jewe wayatumushikira birimba avuga ati fiwe twumve ko ari urukundo niyo bagayitse ngo nuko ngo wumva ngo genda umustari gusa oya simvuze ngo amushira amahera kwereka satbi batuvuga ati fiwe tuvyumve nawe abo byeshika kuri satbi so bishika kuri wanix abo cyama promotion so banyimpa jewe hari n'abashobora kumwumva niyo mpamvu nashaka bajya amazina Natasha n'umuntu akurikiranwa uri kuraraba Fizo na Kidumu abantu kuri baririmbye cyangwa bagahaguruka Kidumu yaririmbye Fioreg Satbi yaririmbye Satbi Natasha muririmbye nawe narashigikira baririmbye kumbe barafise urukundo bazibona ko turiko turakora ari ibintu bizima niyo mpamvu nashize amazina nabo nyine bumve ko bari bakeneye kubicu bavuze cyangwa bakora ama interview avuga ivyo bintu tuvyumva ico bagamije nawe muri bareke ko bavuga ngo azore kugwa reka kubivugira muhira Sibikiri ku mutima dushikira umuririmbyi wacu kumugaragara. Yeah, of course. Arekugwe kuko Orega afise uruhara runini mu muziki wacu. Abavyemera bavyemere, abatavyemera nabo. Cyane cyane kuko uriko uramuraba. Hafise indirimbo mugaze kumva. Kandi ngo ndakumbuye kwa konera ariko araririmba muri je ndimo nabivuze ariko ari mu menga ariko arajagara mugabo kwandana indani mugo uri umuntu ukurikira message kujya Orega arahanura. Niyo nyine mu pastor uri kuraykurikana mvumenga nakajagari. Urumva mugabo urwayiravye neza uko kumviriza ukamemoriza ukicara harimo message uriko amasana mu mbere ubona menga nta message irimo mugiri mu message ariko uriko uravyumviriza tu uti barajaga ego twagerageje kuyaga byinshi twavuze ku mpande zigiye zitandukanye kuri kote zino na hariya mu guheraheza kino kiganiro nashaka kukubaza n'akahe kajambo ushobora gutekereza canke nk'igisabo ushobora gusaba abarongoye Amical de Musiciens hano mu gihugu cy'u Burundi n'abajeje umutekano na cyane ku ngorane nyinshi zigenda zirahura n'aba artist mu byo bazi no mu byo batazi. Amical de Musiciens ikintu cyambere no isaba n'imbanza yipange itunganye neza komite yabo n'ibikorwa badukorera ibikorwa ko ntayiri kuri tere ntaco mubabwira ko ntibari kuri tere iyo bari kuri tere hajya n'umuntu mukosora akosora ku ufise intango yabo mbana kugira tubakosora kuko ibyo umvira twumva Amical de Musiciens jewe impunzi umuziki ibihe byinshi ndayumva ko nyene ndumwenga ni nka statira aho tubona bere yayikorera sindabona ama vibration yabo numva ati hari Amical de Musiciens yitwa Vise kubera iri jambo ryazana nyuku tukumva ati ibintu bimeze uko tukumva bidho amagasopo abarenze ibintu bisubire kwanza ko tugomba tubitorera umuti hika ni Amical de Musiciens turazi ko kibaho isi turazi ko kibaho turazi ariho aho baheruka gutora muga action zabo cyo gutuma tacho no vuga kuri bo ngoma nkosora ariko muri rusangi nosaba gusa uburenganzira bwacu bukore neza duradutera ikore iriho ndabizi kwiriho muga ntiyashikirije agatika kumurimbyi kubahirizwe hama tugise duhereje umunwa semi wowe uri umuntu wibahitse abapromoter promoting umuziki ubu uri wa muntu ushobora kujya nko mu kabare kanaka ko ruturamiye bagatanga baza muri inde iyo none uciye ko mpengo wayirihiye ariko kubera tudashigikiwe bivuze nakije ngo umuziki wundi ntidushigikiye ntitwemerewe kumenga twakora ibintu bizima abaririmbyi umenga umuririmbyi arasha no mu kati baka kumutera amabuye ariko kubera barabatekasha vuga ati ukamukomanga leta ujya no muri gisho rya leta muri kintu no mikira kimbabaza iyo bagize umugizi wawe haragira ikintu ushikako ubona baza kugushigikira we mutashigikira ubu nk'ubu no kubita gahitse ngo gashavuga ati Alex baramutumye ke Tanzania urabako n'indege batayinzanira haje mugo benzana kubera ingufu ziwaje uko naje zirakenewe muga kujya ko umuvyeyi n'umwana bakurana ukamenya ati uwo mwana ndamukubise kuko nije ndamureze kuva kiri muto rero natwe nibaduhane muga batureze kuva tukiri bato batuze n'amategeko kubana shimagoye muga nibatumye baza n'ibintu biturera dushobora kubaho kubera umuziki ubu nta muririmbyi abaho n'ababesha ngo barabaho n'imikwara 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 yo kubesha gusa ngo barabayeho batabayeho ariko uko biri kose ndazi ko hari ababayeho tujya duke tuboneka nuko nyene nanka gusa kujya kuntu bacagomba kurenza nimba uri nk'umuriyoni umwe reka kucubesha ko ari 10 ariko dushigikiwe rero miliyoni 10 iboneke tubeho dufungure kubera umuziki ndaba Amical de Musiciens yoyo n'ukuri n'inyikoso ikubitagaje ikora icyo yiyere yego ko je wenda bakurikirana kuva kera na carte yabo ndayifise ya kera iyo umusasa nayo ndaja kurondera sinobesha ndayifise navyanye kuva kera ko namye mu mahiganwa yo kurimba kuva kera urumva babache rero tuzaguka baje muri studio rake Tanganyika bagenda kudukota ibiki ndabizi n'abanyene baranze hakirongoye muhisi niho twakominikana cyane ibikosore
bumviriza amarira yacu hama bandanye kora umuririmbyi ari pambanira n'ingufu ugakora niba ingufu ukazishiramwo niyo mpamvu muri rya ndirimbo nayiririmbye ati free oreg tuba turiko turondera akajumbo bose nuko ngaho nshobora guhanagura ariko kuri YouTube muza ndariko ndumva akajya $1 kuko wabonye arivyo bakunda ushobora kuza nkagira uko nkambura ati mwambonye nkagira gabi nabivuze no mundi rero mubabare ariko arondera akajumbo siwe ntigikiwe kwijana ndetse nani nkuko ubona nambo y'umupira mwambonye urabona ku museni yabo abaza haje biva kuki seni ngo wabe ukora ibiganiro kabo siwe cyo ndagutahura mwambonye ngo nambuye turarenze murigano cyo wabo ubutipe urure unawe bazofunga niba mutahure si reka tubashimire mwese mwabanye natwe mukomeze kudukurikirana nukora subscribe nkuko twese basaba imbere kuri Gabede TV mu rubuga rwo asanzwe akorerako arafise abakorerako siwa aboneka ko cyane mugabo arafise abasanzwe barukorerako mugabo niwe CEO w'ubwo rubuga Gabede TV haba mugende kuri 1x mukurikirana ibikorwa vyiwe afise ko album afise ko ino ndirimbo ya Free Oreg nabonye ko n'ibindi video hari video yindi nabonye ko afise kora muri Gabede no company twuguruje n'ubwidashigikiwe abamanagere none nk'umanagere ugomba kwifuza kumva toyi wanje azoga no muri video yanje tangora bimara n'umwanya munini nariko ndavuga ivyo ngiye gukorerayo murazi ko na creation y'ururimi rushasha n'ibintu byinshi tuzoyaga ariko simundi kiganiro kirekire katurangiye nivyo ndibaza byinshi mwagerageje gutahura aho mudatahura naho mu barize muri comment hama turaza kugerageza kubishurira aho nyene ya Stone presenter kuri micro cyangwa cyasumwite presenter Stone aka Update Money all the way from Stone TV worldwide. Ikiganiro kiraheze behind the camera ni Promise cameraman. We love you so much guys.